Di ba kasaritan ngayon tayo dramay takat manipod kani pagayam tayo asator saan napudpud no anaga. Dirma ng biyanang, andamat kapadasak anakadulin dito'y panunot ko. Jack malipatan da ito nga experience ko itibiyag ko. Katunggal malagip ko, makaisamak, makasangit. Tapno nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Uncle Sator, apay, awanen plano yung ang mga sawa? Talaga ka di nga aglaklakay kayon abaro? Kuha, awan mo titi panunot ko na italinay. Kun may sa lakaya kaun. Ubing kayo pa'y ititawan nyo a 55, Uncle. Mabalin pa'y. Makitan tao, balasan ka. Naimbang nga oras ma, manang. Benjo, si kamot gayam, ading ko. Sumra ka. Ay, agyaman ang manang ah. Naimbag man ta nakapasyar ka. Itaman pa'y. Nabayag ngamin adi ka imimay dito'y balay. Ay, ada nga min problema. Anya manen a problema day ta. Ada nga rot itartarayak a babae, iji lugar tayaw. Ipilit na tibagi na kanya. Kutjak mo't ay ayatayin. Ipilit na kid din nga ikasar ko. Anya? Kayan ayat mo? Nailaw anak lang manang. Kung amin, nabartagak idi. Iswadyak na puutan tinagdaton kan kwa na. Hanggang sineryoso na gayam. Kunay, ikamat nakit din tibagi na. Unay kalakit din aya. Tila aramidom ngamin. Nabartagak nga rod idi manang. Jak amo timbagbagak. Kay, amangan no adda pa yun napasamak itinagbaetan niya. Ada nga ron. Bunga lang ti arak day chay. Daitan, tibagbagaken ka. Sana gaputan na taer ka akit agbalin kamutin adarasudos no may papan iti babae. Isudamat nga minti mangipakita iti motibo kanyak manang. Uray pay, di mo idagundawayan aading ko. Saan anasaya at tikasta? Uwan manang. Ay, kasaritam to nga ro din ni bayaw. Tamakipag naidak pala dito balayo. Kababayin samat kan kwa na. Awan mutkit diti parikot iti asawa. Man nakaawat kan nasingpot day jay. Awan problema kan kwa na. Agyaman na karod manang. Si katay kabsat ni Linay baraw. Ay, uwan tata. Uncle, kunam kanyak. Ta uncle nak ti asawa ti kabsat mo. Ah? Uwan na uncle. Nataer ka baraw. Anyat nagan mau. Benjo tata. Ay, stay uncle. Talaga apuliyo tinagugwapaw ken napipintas. Ha? Ay, ne, saan mo uncle? Ay, umay ka. Umay ka baraw. Ada papananta. Ha? Sa dino, uncle? Intag happy-happy. Yam amok man dagiti beautician ko ken ka. Mapanta ije parlor. Ha? Ada parlor yung, uncle? Ada. Hanggang man manuak ang mapan ijay. Dagiti la beautician ko ti ada ijay. Ladies, yam amok to ikabsat ti asawa ti kaanakak. Ni Benjo. Hello, naimbang nga orasyo. Hi, Pogi! Adan nobyam? Ha? Awan. Uy, wow! Chance! Oy, Carla. Ha? Saan nakaapagan ano ni Benjo niya? Igamangkidi gumatang iti ara kapag sasangkuan tayo. Kaspang welcome tayo ka ni Benjo. Tamanipod ita. Katropa tayo ni Benjo. Kat, anya nga iti planong ita iti biyag mo, Benjo. Agaplaya ko mga agabrod manang. Ay katsi ka Addalataken ka day ta. Addara mata makwarta. Ibagam no kasapulam, tanakasagana kami at tumulong iti asawak. Pagtitinulungan tayo ti magastos para iti panagabrod mo. Ay, thank you manang ah. Ngam adapay mat kwarta nga ramatak. Adapay mat nabati iti urnong ko manang. Apay, naumakan nga agtrabaho dito'y pagilian tayo. Wan nga rod manang. Manipod nag-resign na iti kumpanya nagtrabaho. Kasla na po ka mo't tiganas ko ngaag-apply iti sa balay. Iswa, napanunot ko ti ag-apply langin para abroad. Sige, makamu ka nga road. Ngamne, di ka unay makikuy-kuyog kina Uncle Sator. Ta-er-er day jay nga ulit ag asawa.
Sana bale, tanasingput mo't ni Uncle Sator, manang. Wen, nasingpet no nasingpet. Ngam amangan no isungsong nakadayjay nga agbarta. Di ka madanagan, manang. Tawan ti usem ko iti arak. Anya nga iti ayan tesem mo. Babae. Ah, di manang. Saan mo ta? Ulitag Benjo Saan aga po ta nataer ka kat tutupamet aminen nga agkursonada ken ka? Mga sawa ka kiting. Taamangan numalakayan ka abaro. Kayat ko pa'y tagpapas nga agbaro, manang. Talaga saan na nagawid ni Bayaw Naganasan nan santiag na dito yung lugar tayaw. Ay na, kasano aya kat adda itartarayan na babae ijay lugar may Emilio lakay. Nataer ngamin ni Bayaw. Sana nakaskas daaw. No ado dagiti agkursonada kang kuana. Mga sawa ko mga minang tapno agtalnan. Anya mabalim mo ngayon, no di na pa'y kaya mo iti mga asawa. Kamay sa kaya nan sapay taga brown. Sapay la ko mga rod tama pagasatan nga aga broad. Benjo, kursunada na ka ni Carla. Anya? Agam, imbagak nga dan GF mau. Anya? Ni, apay nga akas na timbaga manggal? Katawan pa'y mo't nobya? Di mo't at pinanawam a GF mo iji lugar yaw. Jack type day jay? Isulang ti akin, type kanya kangkal. Benjo. Kasla nagalas adenggen ti awag mo kanya nga angkel. Kasla barkada ta ngem angkel ti awag mo kanyak. Ha? Apay no manong laangan ti awag mo kanyak. Uray ta saan ta mata talaga nga agangkel. Ha? Adakan ka day ta, manong. Ay kastaman. Mayat. Awan, manong kunablatan kanyak, Benjo. May mayat adenggen. Alan amang Sator. Tulungan nakmo to na ni Benjo. Crush ko talaga. Ayag tal na ka man, Carla. Saan nakangarod apagan ano day jay? Adan GF na. Nupod na nga dan GF na. Ayan na nga road. Awan mo makita kakakuyukuyog. Wano kakibkibin na. At da iji lugar da. Iso alipata mo day tarik nam ka ni Benjo, Litag. Saan nakaapagan ano day jay? Tasaanan anawaya. O anya, kumusta ti up-applyan para abroad, ading ko? Ay, awan pa yung mga road ti update agency mi, manang. Alanganan samot din. Anya, kat, ag-apply ka laangan ay ti sabali at trabahom dito pagilyan tayo. Uray tadamot na ilupas mo. Wunto, manang. Awan pa'y ganas kung agtrabaho ita. Gundawayam kit din ti ag-apply iti trabaho, takaub-ubi nga ang Benjo. Kaanon tong ag-apply ka? Inton overage kan? Sayang ti inturpos mo, no di mo may apply, ading ko. No kayat mo, si kanti mangimanihar iti parlor ko, Benjo. Tauray saan kan ngagtrabaho. Ha? Saan ko alin niya ti parlor, manong? Agtugaw ka lang met iti ayan ti kaha. Sika ti para awat iti bayad dagiti customer. Anya? Di ka matanagan. Tapag guduan ta ti birok ti parlor ko. Medyo dakkel ti kita ti parlor ko kunamsa. Manong. Madamag ko man lang. Apay a parlor ti pinili man negosyo. Isumot nga rod ti adda di ison. Saan na bale, tadakkel ti kita ti parlor ko. Isu nga rod apabanjing-banjing nga klaangan. Tauradyak agtrabaho at dalat na pangalak iti kwarta. Sa bagay matkit di Sige nga rod, panunutag tinay bagayo, manong. Nagtaarmod tan ti simublat na cashier mi diti parlor. Ay, sika talaga, Carla. Rugyan nakmanan. Agpay sumat. Sayang nga ro, tadamot ka nun nobyam. Ha? Angam okay lang. Sana bale, agsina kayong tumot lang. Anya? Uy, managraba ka talaga. Ay na, irwa mo tibagin kanya. Ang paribanak man. Ha? Ay, mabit lang ha. Asikas wag ti kasangsang pata customer. Nagpintas mo tanday dya, babae. Ay, urayak na umayag bayad. Tadamagak man ti cellphone number na.
Agyaman ta pinatgam ti awis ko, Lerma. Awan anyaman na. Saan ako nagpalpalikaw, ha? Ibaga kong tipod mo, Riknak. I love you. Ha? Kadagiti amin anam mo ka babae. Sikati nagpaiduma ti kinapintas na, Lerma. Sikati nakariknak ininapod nung ayat. Di ka madanagan. Saan ka nga apuraan na mga klon kanyak? Sapay ko ma, tadanam namakan ka. Aklunak, adamat rignakken ka. Ay ayatan kamat, Benjo. Ah? Agpaiso? Uy, agyaman na ka. Pinaragsak nak itikas taunay. Sapay ko mata dinaktulukuan, Benjo. Santo Apolos, kat kas pamanatnag ko iti kinapudnokan ka. Ikalaysa ka. Ha? Uwan, Lerma. Kayat kan nga ikalaysa. Itaman pa'y nga da sineryosom a babae, Benjo. No kunam nga ikasarmon. Ay, ayatak ni Lerma manang. Iso na lang ta. Taan niya. Agkurang tigas tusak. Diyak ngamin kahit nga itantan ti kasarmi na mabalin. Ala, no anyaman ti pagkurangam, siyak ti mang puno, ading ko. Tumulong kami. Ay, agyaman unay manang. Benjo, gimatang iti baro a jacket kan pantalon ko. Iso nga katangan kamat. Agpaadata iti jacket kan pantalon. Ha? Ala, nakababain manong. Adaman ginatang mo arilok, iti na panalawas. Tapno agpaadata iti gamit. Agpaadata iti sapatos, relo, jacket, kalugong, pantalon, kan aminen. Ha? Agyaman na karot, ha? Nagsingpit ka kanyak. Wan, talaga akasta no napatag ti tao kan ka. Ha? Ay, wan, da ito'y gayam ti kita ti parlor ita. So nga gudwa tamanan, Benjo. Ala, si Kanti manggudwa. Anya ngay mang sator, naibagamon ka ni Benjo a crush ko. Ay, agtal na ka man mat, Carla. Ikatan ka dito'y parlor, makita. Ha? Apay, napanan ni Benjo. Rimwarmat. Sino ti kadwa na? Dahil manan alerma? Katwan nag-date daman siguro na. Bulakbol mat dahil Benjo. Wan nga rod, kanayon dangag ko yung iti dya babae. Makapasuro nakit kitaan. Mabaybayan nanti trabaho na dito'y parlor. Ununaan nanti panagbulbulakbol na. Masurunak manan no kastoy laeng. Agsarita taman, Benjo. Ha? Pastraken nak dito silid mo. Tanda kayat ko apun kan ka. Puno ka di tinaamuak. Namama niya, manong. Puno ka di nga agkasarkan iti mabiit. Kwa, plano mi pa ilang, manong. Saan pa yan natulag ti kasarmi? No kasta, talaga nga agayan ayat kayo ni Tidayja Alerma? Ha? Uwan manong sator. Hawan babain mo. Manangalilaw ka. Ha? Diyak ipalubos ang maagaw dakati sa balikan niya. Ha? Anyat kat mo asawan mang sator. Ilimod ko tirik na kan ka. Inayat ka ni tigas taunay, Benjo. I love you. Ha? Please, love me to, Benjo. Ikarik, ipaay ko amin na kasapulam. Basta siyak lang ti agtagikwagan ka. Mang Sator, ipatay ko numapukaw ka iti biyag ko. Please, don't leave me, Benjo. Pangaasim. Agawid ako ni lugar tayo man, ha? Adakan ka, aading ko. Desisyon mo day Di ta. ka pumanaw, Benjo. No pumanaw ka, sumurutakan ka. Panawan naklatan, nagaslawan ang yaman na. Awan karba nga mamang lapad kanyak, iti kayat kong aramidan, Mang Sator. Ay sus, anya nga awan. Dakkel ti karba nga, taan na kinaawatan ta. Ha? Uncle, anyat ibagbagayon. Ada na kinaawatan mi dito'y kapsat mo, Lenny. Ket iso ti papapanatibirok ti parlor ko. Ha? Sana po nun ta? Agparparbuy ti sarita daytoy a tao man, ha? Ay, agtana ka. Padasan ti pumanaw ta talaga nga surutan ka kunak nga rod. Kukwa ka laeng, Benjo. Naawatam.
Angkan. Nabayagan nga mo abading ni ulit agaw. Kaya lang bagbakagan ka ha, ta sa mga rodamadlaw. Ay, jak laing pagarup akas iti kinatao ni Uncle. Katidakas, ibagbaga na nga adda nagkinaawatan da iti kabsat ko. Ngam ko namat ni Benjo, adi na inaram apulos. Bayan tapalot po tagtuman na naimbag ti ulit agaw. Ang Kyle, agkasaran iti mabi ni Binyaw. Lipatin niyo ko, ma'am. Ay, saan nakaskari na timang lipat, Emilio? Insakripisyo kaya parlor ko para kan kuana. Naggudguduan mi ti biro kaya parlor ko. Noan niya ti gatangag agamit ko, gatangag met para kan kuana. Noan niya ti adda kanyak, adamat kan kuana. Noan niya ti kanag, kanan namet. Kuna naman nga nagkinawatan niyo. Ay, kalpasan ti amin. Kas jay ti bagana. Ouch, ang sakit. Kaiba kayo, mantik pa isaw. Apay, nagaram ka na kayaw. Ay, saan mo't kitdi? Ngem, emyo kami. Tanadlaw ko, kanag ititigtig na ina, nga damot pa naggusto na kanya. Babain lamang ibaga itipod no arik nana. Ang Kyle, bidot yata, piyaw. Kinodanubya na. Ay, inmun unaak ngam Genobia na kaanakan. Lipatan niyo kay ni Binjaw. Ay, diyak ka ba ilan kaanakan? Nagsakit ti barugong ko. Ay, ouch. Insang sangit ko ti sakit tinakam ko gapo iti panangasawan ti lalaki nga inayayat ko. Kunak nagbaligi akamang tagikwak ni Benjo, babaan ti panagparbok iti sarita, ngam nagbidutak. Ti amok maayat nak babaan ti kwarta, ngam saan met gayam. Awan tinaramidak no di tinang waya-wayakan ko na, tapod numet nga awan nagkinawatan me. Inaklon ko latan ti amin, kat ita na kay liwliwag akon, kat naragsakak meten. Jakon nagayat pay. Tilatan parlor ko tinangibukbukak iti panawan ko. Alakastan, to'y pagayam mo sa tor. Amom pagayam ko na imimnas, wano naragragsak metlaeng ti agayat, no dua kayo ang makarikrik na iti kasta. Saan la amay maysa ti agayayat. Nasaya at nakailiwliwag ka metlaeng. Ala papagayam, ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam sa tor. Dito'y drama tayo. Ti pakasaritaan ngayon tayo drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo asulidad. San napudpud no anagan. Dirma ng biyanang, agtaray to istoryak kadagiti talo nga anak ko. Kan iti asawak. Nakurapay laeng ti panagbiag me. Ngam, nakaadal dagiti duwang anak may gapumet laeng kadakwada. Ing karigatan da pinagadal ti bagbagida. Kat ti maysa nga anak may, jay lagbartek ti amunang aramidan. Banag apakaungungtan na iti amana. Adanda ni pa yan nagtalawan ti ama. Adanda ni pa yan pagtalawan ti amanan, gapo iti kinamamartek na. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Nanang ka solidad. Nag-isang puwetang iti bangos kan tilapia. Si Dan taya. Nay, nangalaam iti inggatang mo kadagito ingay. Ay, damagan nyo pilang. Diskarte ka. Basta iluto yawn. Di kayo matanagan. Diyak tinakaw na ita. Kurtang tinggatang ko kita. Ay, nabarbartag ka man na si Mangpag. Anya nga iti kastalang namurmurseng ka. Ning kagdigaws, agsukat ka. Ay na, solidad. Di pa'y lagtalaw na itang anak mo. Tumulang. Ay, nagloko kaan. Apaya pagtalawam nga ay kat anak tamot ni Ivan. Wala. Ngumday tumulang papaanawa ti amunang aramidan. Ha! Sakit ti ulaw ti ipapay nakadata. Sana bali tanukas jay amabartag kat adamot isang put na masida.
Apay, nang taktakawan naman ni Tinday ngay. Ay, saan natin nakaw? Unay kamutan. Pagbalinum kat ngagtatakawan di anak ta. Kay, pangalan na ko may tikwartada ngay. Kawa mo permanente at trabaho na. Oh, Tinangdanan kanugayam ni Mari Helen ang nagaramid iti bubungda. Iso asaan ang nagaw-away, tanaturog ijay balay da Mari Helen. awang kababay na. Tila pakiturturugan na. Di na paila nga ron alain amin nakawus na tagtalawan. Awan tumula ser-serbi ng anak. Naimbag pa nagitidwa kakabsat na tananakim da. Talaga ngayong karigatan dati makaadal. Nag-self-supporting da. Nakagraduar ni Mariaw. Kinuray mo ni Emma. Umadala hindi pa naggraduar na. Kaya ni Ivan ngay. Sa ngagpampanunaw. Jay laarak ti adda iti ulo na. Ha! Awan ser-serbi na. Saan kumamata kas ti panagsasaom Oho! Tauray kas jay ni Ivan. Anak talataday jay lakay. Umadala iti panagturpos mo iti kulihiyaw. Maanak kao. Wen tatang, itilikodan ti ado a sakripisyo. Makagradwarak matlaangan. Ay, hinahon nga raw. Ay, naimbaglaki din, tananakam kayaw ko ni Mariaw. Ay, saan nakas itikabsat yun ni Ivan? Ay, awan sa tarapap na dayjay. Awan napintas at turong tibiyag na dayjay, akabsat yaw. Ayan naman nanaya. Api nga awan man diti balayon. Ay, hadaman ni balay ti babarkada na na. Sursurin na mo amin na balay ti barkada na pakiturugan na. Anya? Mangibabain na dya kabsat yaw. Di pa ilaka agtalaw ako na. Nakastraga ko niti trabaho, nana. Ha, kasta ay anak ko. Ay na, nagsaya at unay Kamo dyan na. Agsweldo akton iti binulan. Ay na, nagsaya at anak ko. Kablawan ka. Kumatangak man maring. Anyat gatangin nyo, tata. Sardinas man. Aguray ka. Asin now, no, ito'y nakausob ang nakapaklab dito'y sangot ti isturbaw. Ala. Di yun mabigbig ti anak niyo, tata. Ni Ivan day ta. Ay, pangibabay na talaga dito'y tao. Nabartag man ay katila pagililadan na. Ay, di mo man nga minlaklakwan iti araksi ka. Ay, Ha? Agpilit mo't ngamin agumatang, tata. uray, ibaga man na ibos. Basulyaw nga gis istaur, no apayakas to ito'y anak kaw. Ha? Uray, dis oras sa mo tirabi, agpapainom kay ngamin iti arak. Ala, saan mo't tata? Amumi mo't ti curfew Hoy! Ivan! Agree ka! Hoy! Ala, di yung kugtaran tata. Kaasi mo. Mangibabain, lablab sandalatan dito'y akas tatilakana. Ha! Aywan gayam, tata. Alaan nyo ti impadulin ni Ivan. Impadulin na sakbayan na ginong. Anya day ta? Sa nga supot at tinapa, tendaing abangus. Ginatang nakano ijay kabangibang nga ili. Anya? Sana bale, tanalinungan mo't day tatugaw ang nagidaan na. Agriing mo't laday ta inton madamdama. Ay, ibagam tuman nga gawin dadagaw sa paaman ang makaring, maring. Kada kwarta yaw, nanang. Ay na, pangalaak nga iti kwarta kanak kaw. Awan maitid kaw. Apay dumawat kaya? Ikang kayaw. Ha? At tunay, Ne, nangalaam manan iti kwarta. no kwarta lang nagado ti mabali na pagdiskitaran di ta. Nakumboya day ta. Anya, Awan tumang amin pagkatangan, iti masiday, di na panami kadag iti barkadak. Iso nga itagkula kwartaan. ay na anak kaw. Sardengam kuman, dagbartag. Kita man ta't suram. Kas kalalaklakayan una yun. Ay na, baybayan nyo man talaga. Agpapukis kamot ngamin kan agibarbas ka. Ah, Kan di kan uminom iti arak. Ad-ad dato maer ka. Kan umubing ka, anak ka. ay na. Amuyumot, aday tala liw-liwa kaon. Iso nga baybayan dak ka din nanang. Sa nabali at mo matilimitasyon ka. Kumusta nga iti trabaho, Mariaw? Nagsuldukan? Uwan tatang, ang ingatan ko adagos iti simento kan haloblak. Ay,
pangusaram nga ay. Pagbalay ko tata. Kababayin mo't no makikabkabalayaklatan ka na kayo, kat anda mo tin trabaho. Kaya man ano ngay kumaanak ka. Basta man jak tatang. Isang nga gipatakderak iti balay ko, ore basit lang. Basta dama ko na apag naadak. Graduation jay adim inton bigat. Umay ka, Maryaw. Ay, jak makamay tatang. Dakay talatan ti mapan. Busy ak ngagpapaaramid iti balay. Malangaro na. Nakamilatan ka ni nanang mau ti mapaan. Graduation gayam ti kabsak ko itan niya nanang. Wan, ingkag sukatan tamapan tayo anak ka. Mala, sumarunuwak taon. Agdi ko sakpay mo ha? Tano na bang luwa, Mike? Sige, tao muna kami kinitatang iyo anak ka. Ay, di ka umay ayban. Di ka mang ibabay ni Jay. Apay kumamot amang ibabain ngay. Ay, sigurado na barbartek kan tumanan nga umay ijay. Mangibabayin kan tumanan. Itatang mo't. Unay mo't ipagkikitaan nyo kanya, ka? Sana mga gulgulo na mabartek, ha? Di uray man. Mangibabayin kalata. Di ka ngamin agin inom ano umay ka anak ka. Ay, uwit na, anak. Ala, mapangkay nga roday. Sumarunuak taon. Ay, sanain. Apay aya aparitam ta anak ta. Kat kayat namat nga rod ti dumar ay iti graduation ya kabsat na. Aha, mangibabayin nga raw. Di ka umay ayban. Arak man maring. Ni, aginom ka manen Ivan, nakasapsapa. May mayat tinasapa, ha? Tapno makain na namit anasapa. Apay, di ka dumar ay iti graduation ya kabsat mo aya. Ay, kumpurmay no, gumagata ka mapanin itong madamdam, ha? Di mo ngaming kaya, di amak adumarayak. Tamang ibabainak ka no, ijay. Iso nga isya ta, manday diyang ibagan, ha? Di ka ngamin agbartek amapan Arak ki dahin. Ure may salabutay. Ay na, kablawang ka anak ka. Maragsakan kami iti inamparakan ka. Agpada kayon a professional ka ni Manong mo Maryaw. Kablaawan da ka manen, maanak ka. Agyaman nak nanang, tatang. Tarimaan to ti agboard exam Tapno makatrabaho ka maten Ke agsweldo ka maten akas ka ni Manong mo Uwen, tatang. Congratulations! Ima, ating ka. Ay na. Opay ngay pay ka. Ay kunak mo tadikan umay. Mangipapain ka ditoy. Nabartag ka manan. Itatang, basilay ninom kaw. Kanya magulgulaw. Umay ko lakablawan na tiki kabsak ko. Ay, at titirigalo kang kahit panagturpos mau. Ima. Ni, anya ngay da ito'y manong. Ay, kilo ka tama, ading ko. Ala, rilumat. Ay, nagtakawam dita, ayban. Unay mo ti kasta pa nagsasaumon lakay. Agtatakaw ayamot tanak mo. Kay, pangalan na ko may tigatang na itikasta. Kawam mo trabaho na. Istambay lang, mate. Pasensya ka, Ima. Tayo sag 600 lang arilo day ta. Inggatang kon tayo tangdang ko anak kay karpintiro. Hindi kalman. Ay, agyaman naklata, manong. Maragsakan na atan di adal kan. Sana ka sa kanya. Ay, anusan daway. Tanay, mamarte mo ito ka pasamaw. Ang kiday. Napatag kaya aming kanyang. Ipapatag kayo, amain. Nalpasan ti balay mo, manong. Asino tinagaramit dito yung ngay? Hinibayaw ko Diyan ko makabsat tatitang danak ang mga ramid. Ngam artak mat. Ang mga no din na madiretsong aramidan. Anya nga Adan trabaho. Addan, manong. Kas-kastrag ko lang hindi na panalawas. Nasayat no kasta. Agawa mo ti agurnong tapno makabalay kan. Ay na, talaga abalay ti umuna ngay pundar ko, manong. Lugan ti sumaruno agatangag. Ay, kawan na. Tanalpas mo ti balay mo. Umayak man, Mario, anak kao. Sumur kay tatang. Tapno makita yung mati unag ti balay ka. Umay kayo. Ay na. Oy,
Apo, nagpintas mo tinamayan iti balay mo, anak ko. Una, dito ay tinapnapan ng tisweldok. Ay, kaya nagsweldokan. Una, apay aya? Wah, awan ngamin kwarta mi kanina nang yaw. Ang mga noada maitod mo, waray isang ribaw, wano 2 ribaw. Ay, pasensya kayo tatang ha. Ngam, ada ijibang ko tisweldok. Ada ngamin yung ornungak. Anyat yung ornunga mariaw. Gumatang nga kitilugan ko. Ha? Pasensya kayo tatang. Ngam no kaya tiyo, ada mo 200 dita. Isupay la ati itad ko kada kayo. Sorry ha. Ngam talaga ngamin nga dayor ornungak. Siyak kumatimang taditi kwarta kada kayo ngam adamat yor ornungak tatang. Ay, anya mo tiyor ornungam ngay, ma. Agurnungak mamati pagbalay ko. Takababain mo't no makikabgabalayak pala kada kayo kaninanang. Nay, man ano kumangay. Awan mo't problema iti dayta. Ay na, basta lumasin akon. Iso nga agurnungak iti pagbalay ko akas iti inaramid ni manong ko. Ala, saan abalay? Tandamot tayo iduldulin ko abayad ti mula ta alaya. Iso ti pagpalingkita lakay. Ay, di tapay nakaraman iti sweldo dagiti professional nga anak ta. Agpadadamait nga dayor ornungan da. Ay, lumasin tumutin ni Ima iti balay. Tanak ko na nang agpaaramid ka no umay. Ala, baybay no kasta ti kayat ng aramitan. Husto mo't kit day, tapno adda pa kakitaan day ti sweldo da. Wan matkit di Man, di ka tuday. Napartek man na simbang pet, anak mo. Ay, ikaksan tapno agnakan. Ay nalakay baybay amon. Saan mo't nga gulgulo? Nasingpet latamot nga uray mamarter. Ay, kakarot pastra kain. Ta mga no agid daman ay jarubayan ay nangibabain. Nana. At tao'y, insang putang kayo. Tipris ko ngayon ka. Nagatumo day tuyo anak ko. Nangalamay dito. Intendibul kada ka mangalap. Ay, pasensya kayo na lang. Nabartaman to yung anak yun. Ay na, una yun ti kasta lang anak ko. Namurmurseng maning tabadaw. Malaing ka agsukat anak ko. Ay, at tuy pa ganyan, tayo sweldo ka ni Tata Bantaur. Nagtarimaan iti kabinida. Ha? Nagtrabaho ka? Wala, ha? No, da mangayab ka niya, nagtrabaho ha. Numalpas ti trabaho, sakam to lagi na kasya. Una ka to'y nanang ko nagpintasin na ya. Ay, kwartayo kanitatang dayta swelda. Di kayo madanagan, tadya ibarbartak ti magadak. Iliblibre da lang. Anya? Ala, yung kay gumatangan ni ti masapsapol, di ti balay. Kailuto yun, di taikan. Tapris ko dayita. Ala, agsukat ka nga rutin ta maturok ka, wan. Di kan rumar dito'y balay. Ay na, madanag anak lakay. Di mo lagawitin ni Ivan nga anak ta. Di mo sagad ti panagawid na dya tao, tamang ibabain tumutlaeng. Di uray saanan nga gawawain. Unay kamutan, nagsasaw ka, kaslasaan mo nga anak ni Ivan. Patas kumalaang titratom kadagiti anak ta, lakay. Tauray kas jay ni Ivan, saan anay mo? Uray ka na yun amabartag, at dalatamot isang put na amasida. Kan ikan natapay iti kwartata. Bakit? Bagbaga amlaang saan akasta. Tanangam ti sawsawang mo, lakay. Tama kapasakit kamot itirik na. Agawid ka, Naivan, napartakan. Makituro ka man, hindi ti balay, yawan na silang. Masaduta nga gawin. Ay na, agawid ka kidin. Sapay may maysak dito'y balay. Amang ano niya ti sawon ti tao, no makita da dito'y balay ti pagturturogam. Kagagawin na? Dito yung mga trabaho.
Magawid ka kidin, tayawid mo to'y sweldom. Di tuloy niyo pa lang tisweldo. Alaag tao, at pangigatang dita. Bakit? Aki materyales ka dagita insangpod na dita paraangan. Datayo ka na lakay. Anya, apay nag-order ka? Ay, nangalamit yung katang mo kadagidjay siminto kas kada hollow blocks. Ni Ivan, tinang bayad ka dagijay. Anya, Inggatang nakanutay na urnong asweldo na kinimanang sila ing iti kabangibang a barangay. anya, Pumintas tuntoy balay tayo lakay. Saan ton nga abot-abot ti diding tayo. ay uwan nga raw. Ay kamaudyanan na, masiminton ti balay tayaw. Tadang! Tadang! Lumabas sa pay! Ah, Ni Mario nga anak ta. ay, dumagas ka pa, anak ko! Sana tagdagdarasak Tadang! Sige, nakaw! Ay, nagpintas ti lugan ni Maryong anak ta. Sinukatan naman gaya mo ti sigod alugan na. Wan, isaw ti papapanan ti sweldo na. Ne, Nanang! Tatang! Taylugan ni mga anak ta tinagsardeng iti batog lakay. Nay, matartarimaan mo tibalay yon? Asino tinang patarimaan? ay, dumagas ka pa, Ay, saanan? Tane, dapay papanak. Ang mga numaladawa. Inton maminsanan. Sige. Ay, lablab sanda talatan dagiti di adal nga anak ta. Tang! Ituloy tayo ito, mananinto no may alawas, ti trabaho dito balay. Tadyak pa'y nagswilda. Urain inutan tayo, apapintasin ti balay tayo. Ti importante ka ma-repair. Tanay, nagrukupay. Manana yan. Wan, di ka agapura anak ko. Uray inutin tayo. Ay, ban. Apay pangalalam iti kwarta manakaw. Bayad na kita por diya ka, tatang. Ado mo ilata ti mga ayab kanya nga karkarpintiro. Jak inalala dagiti sweldaw kayso na ornaw. Kayso na tinggatang ko materialis ti balay. Ay, naimbag man anak ka. Ay, nasaya at unay ta napanunot mo apatariman to'y balay tayaw. Awam mo sa bali amang patarimano sana siya. Tadi mo pa ganano dagiti di adal akakabsak ko apatarimaan. Tada mo bukod ababalayay. Ayos lang kanya tatang. Di kayo madanagan. Tauray kas tuya laki kitaan niyaw. Nakasagana mo ilata at tumulong kada kayaw. Nga uray mamarte ka. Ay man anak ka. Ay, sorry sapay ko mata mapakawanak. Gapo ka dagiti impagbagakan ka. Imbagbagak nga awan sir bem nga. Ay nga, di yung balik sa tatang. Lipatin nyo ka din. Awang magkanya dagitan. Basta awatan da mo maminsan Hindi mo malilikan ti awis dagiti barkada ano ka. Hindi kay madanagan. Ta ikagumaak abawasan ti panaginom ko iti arak. Wan, anak ko. Tanarigat ti agsakay. Iso asalwadam ti salun at mau. Bawasan basi ti panagin inom mo, anak ko. Wan na lang. Napapintas ti balay mi, babaan kini Ivan nga anak mi. Kanayon mi abagbagaan ti anak mi, aging nga inot metla nagbalbaliw daytoy, kat impamaysanan ti nagtrabaho. Kat ita agsasaronon ti kontrata na nga agaramid iti balay. Kita man latibiyag ngagpaysoan niya. No asino, jay tinagtagibasit nila kay mo nga anak mo. Imbagbaga na nga awan na pinta sa aturong tibiyag na. Ngam di na ninamna mga isugayam ti makatulong kada kayo. Iso ano maminsan, narigat tagsasaw iti patapos ako nada, tamangan no lamutem to, dagiti imbalbalikas mo. Ti pakasaritan ngayon tayo basa, wano'y drama ita, kat manipod kinipagayam tayo nga isong, sana pudpud no anagan. Dear manang biyanang,
Ado dagiti babae ang naglabas iti biyag ko, ngam saan naka chick boy. Nuwa pa yan ako naktikasta, iso ti padramakan ka. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Asawa ko. Abay, pinanawan damatay. Awan gasat dagiti aginam ading ko. Dagmaklom na ito napasama ka na giti manang. Abay, napasama nga katagwanan ti kastay. Abay ngay. Aklunan kayon ti amin, ading ko. Nasakit man, ngamawanan ti maaramidan tayo. Agpatinggalaan di ta ti biyag dagiti aginam. Papanam, isong. Anda sarong ka nakabalasang manang. Ah? Kaya't mo asawan. Addan ar ma'am. Ito na. Awan mo siguro dakis na tabalwa mo tay. Nawaya akaw. Wan matkit di Ngam, nagpiitan. Nalado ki di Nagriga nga minti makailiw-liwag kahit. Iso nabayag dyan nagaramiti sa balay. Nabayag basi nga iliw-liwag o ti pan nakabalaw. Nabiit kit di taawan paylat makatawin. Aha. Agpalabas ka pay mo't iti makatawin Sa kanto agaramanan iti sa bali ading ko. Mabali na. Naimbag nga oras mau ading filay. Si ka magaya, magisong, subrag ka Thank you Ay. Ay na. Agtugaw ka. Ay, agyaman na manay. Ay, amo mo siguro ti makagapaw. Napay nga imaya. Kas iti sigaw, umay kumanan ni darirag to ayakaw. Natingiting mo siguro tari namaw. Wen, saan ka narigat nga ayatan? Iso sige, aklunan kan. Ha? Ay nagyaman na. Agkasarta nga ruday. Kasaradagusan? Una, ha? Di tanto malatungpal ta sana ya. Wen matkit di Anya ngay. Umanugok kaan. Tapag sasaritaan tayo, tikalay siya, tapilay. O sige, sikati makaam mo. Kumusta nga iti barwa ka sa arbaraw? Kasto yang kay. Naragsa ka madanagan. Ha? Itapay mait. Madanagan angkal. Diyak maliklikan kag panunot iti negatibaw. Tunggal malagip ko tinapasamak iti daydi mo ng asawa. Sigaki di mait. Sana tila pampanunutam kaanakan. Diyak kaya't na maulit tinapasamak angkal. Ay na. Sa bali di mo na nga asawam, sa bali matita. Unangin, kasanungin na mabalo manay. Amangan ngamin naman nagibalo Ay na, saan mo siguro kaanakan? Di ka ngamin agpanunot iti negatibo Think positive. Lakay, awan danom iti host. Sapay na urnong tilabaak. Bumasi ngaminan ti danom iti ubawag no kasto asamar. Inaksaglabay di karayan na. Itong bigatin at akuyugon ka. At dapay ngamin aramidag itay yatalon. Ay nakabalak mga urawang kadwak. Ganada papanak no bigat. Alak te dakilap lang gana ta susunag. Kasano no gawin ka? Nadagdag sentong tilopot ta nabasayawin mau. Ibilag ko di karayanan uraya ka mamagaan sa hakto agawid. Malangaro na. Sikati makamaw. Agan anad ka ba kay? Wen, asidag mati karayan. Di nakpagdanagan. Iso asa pa agtun ti mapanaglabayin ton bigat. Kanakan! Kanakan! Ni Uncle ko na jay. Apa yang kal? Ay na! Ay na! Ay na ibagtay may ka! Ay ni bakit mau! Ingkakitain! Araribungbungan dagiti tataw di karayan! Ay naigalis ka na! Anya, sa dino bandang kal? Condolence bayaw. Ha? Ay, agyamanak. Apay asino ka itayang kabsat? Siyak ni Arceli. Kasinsin ko ni Feli. Di nakam-am mo ta sa anak-anak atindar idi nagkasar kayo. Adayo ngamin a lugar ti ayan mi bayaw. Iso man-mano kami nga agkita iti kasinsin ko. Ngaman yan.
Ta nagsapamot anatay. Uwang ngarog kabsat. Sige, tainak tumulong ije kusina bayaw. Basta patib garam ti pakinakam mo. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo. Di ka kanumat nang nangan apulos. Mangan ka ah. Awang ganas ka. Ala, mangan ka. Di mo baybay antibagin. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo bayaw. Isong, manun atawan tinapalabas manipod na balo ka. Awan ka din planom ang mga sawa manan. Awanin? Manja ko manang. Apay ngay, ubing ka pa'y mo. Mabalin mo pa'y timangi ka sa. Mustaw? Mabuti nga ka. Pagbutngam ko ma. Pampanunutom tumat amabalo ka manan. Ay na, narigat ti agmay-may sa ading ko. Nang runak at awan anak mo. Kasanon, no lakay kanton. Asino nga'y ti kabinadang mo iti biyag. Ha? Aywan, malagip mo ni Arcele. Diyan ngay kasinsinday di feling asawam. Apa ni Arsilay? Ag naeddamat gaya man dito'y lugar tayo. Isuda tinakagatang itilat for sale ijay daya. Ay, kasta. Wen, napintas dayay. Nakasaritak ni tatang na. Balasang pa'y matgayam dayay. Ah, Apay no armam ni Arcele aday. saan man atila ibagbagam manang? Ang mga numasulisog ka, mga sawa manay. Ay na, awan dakas na ading ko. Sige, mga sawa kakit di man. Naimbag nga oras yun, nana. Kastamat isong parok. Sumrag ka. Thank you, ah. Ala, agtugaw ka. Orayang biitan ni Arcele. Tanapan biit ijay store. Yanos munti aguray barok, wan. Uwan, nana. Ay, isang. Talaga ka di anapod no ka iti anak ka. Uwan, ah. No kaya tanak ako ikasar ko adagos. Amaw, kaya't kalaunay para iti anak ka, barok. Madlaw ngamin anagagut kung nasingpot ka. Ay, eksakto lang. Anana. Hambal ka pa'y gayam. Ah, Mayat. Mayat ti kasta barok. Kasta ti kayat ko iti may sa tao. Sigurado ka kadingay ayatan nakmatlaang isong? uwan na silay. Namin anumutan ang nagaramak kang kasan na yan. No kaya tanak ako kasar ka adagos. Ah, kuha. Di naktunga talukwan isong? Saan to apulaos? Lumakaya ko na baraw. Apay maalak pa'y mangluko kong kamay. Nang rona ka, lab na lab ka. Sige nga Rod, aklunan kan isong. Ngamen ay ayatan ka man. Ay, agyaman na kagawad. Ay, ayatan ka man. Rumarak pa'y manang. Ne, papanam ading ko. Inak agara manang. Ah, di mat kagap-gapom ijay balay da Arcele. Agsubli ka manin ijay. Kundi mat ko na ngay naklon na ka. Armamanan? Saan ani Arceli termag? Asino nga raw? Ni Angelina. Di anak da tata Francaw kin na Hilaria. Anya? Ne, apay ngay nga agaram ka iti sa bale. Kat adda nga rudan nobyam. Ay, kiwana. Tap na da reserva, no bilang mabalo akto manayin. Anya? Isus tilay bagbagamot. Kiwamay. Nasaysayatan, tag siguradaw. At least, adan to mga hindi nga kanyak, no bilang mabalo akto manayin. Anya? Ay, ayatan ka talaga, Angelina. Sabay kumata, danam namakeng ka. Isong? Di na ko maparigatin, ah. Aklunin na kaon. Tano aklunin na. Ikasal ka dago sa'kin. Sapay nuwangken ba kati sa pulin ni tatang ko ama parte no ada mangi kasar kanyak isong. Ada ka dinuwangken ba kam? Apay, di na kaya tibabaw. Sa bali pay dagitay sa nga pulo ababoy ama parte ang. Anya! Ay, damo nuang kao. Magbiro kakto iti baka, ah. Kinsa nga pulo ababaw. Pagbalinag to 20, no kaya na? Sobra unay ta 20. Uray sa nga pulo. Ta mga numabang lasti sagana no ado ti masubra. Sige, aklunin na ang din, ah. I love you to ko nam kanya, kaon. Sige. Alaman laangan. Kaasi kamot nga agkarasubli dito balay. Iso sige. I love you to man laangan. Ay na!
Agyaman nak, Angelina. Kaano nga ikasar mo ti anak ka, isang. Ha? Uray simple lang ang akasar. Basta agsimpa kayaw. Saan kayo kadingagkid daw? Iti ano ang mapartay? Ay saan? Tinapatag agsimpa kayaw. Tapno maadda anak meten iti apo kaw. Di uray dwala ababoy ti mapartay. Ayos laang. Uray simple laang akasar ko na mag. Awan problema. Kasano day tangay ading kaw? Doa mo tinubyam? Asino ngay ti ikasar mo kadakwada? Ni Arceli, taba basit ti gastos. Anyat kayat mo asawan? Agpirok mo't itinwang. Baka, kinsa nga pulo ababoy ti ama ni Angelina. May maya ni Arceli, ta dua ababoy las sa pulon ti inana. Anya? Uy, Kasanon no maamuan da adwa gayam tinobyam? Ken naimbag no saan ang masakitan ni Angelina? No maamuan na ani Arceli ti ikalaysam? ilimab minto na ti panagkasarmay. Saan na dito yung lugar tayo ti pagkasaramay? Mapantayo iti sabali a lugar. Tayo ti restaurant ti agbalinto a resepsyon. Ay, Angelina! Nadamag mo ka din! Ti anya, Georgia. Ti maipapan iti nobyom ani isong. Agkasamot ka nun. Ha? Ni, saan pa'y mat anatulag ti kasarmi? Ay, sabali ti kasar na. Sana si ka. Anya? Ay na, sa lawasaw da dya lalaki, friend. Sinaamon. Agpaiso ka di detang ibagbagam, Georgia. Well nga, Rod. Ay na, makibreakan ka ni isong. Luk-lukwan na kaladay jay. Ay, saan ang mabalin? Ilaban ko ti ayat ko kinkwana. Pudno ka di asikat ibagbagada nga ikasar ni Isong, Arsilay? Ha? Wan? Apay ka day, Angelina? Talaga nga ron alino ko nakda di alalakay. Kunana asyak lang ti ayatan na. Kan kunana asyak to ti ikasar na. Ngam saan magayam? Ha? Lino ko naklagayam. Dua magayam tinubyana. No kasta? Adda nagkinaawatan nyo ka ni isong, Angelina? Adda dagito'y tibirin siya. Kita am dagito'y ladawan may Ha? Agin narakop kayo dito aladawan nyo? Kaun tagnubyo kami. Isuan na sakit tinakam ko. Ta saan lagayam asyak tinubyana. Duwatang gayam. Ibagam ti agpaiso kanyak isong. Di ka aglibak. Ay, kwa. Wine. Aklonag. Ada nagkinaawatan mi kini Angelina. Ang sikat ti kasarkaw. Anya? Apay nga inlimad mo day ta kanyak isong. Kwa. Sigurado asinaan na ano ibagak adwa kay anubya. Ay, baka wanin nagkumarsilay. Sorry Saan na maulit? Ala, agawid kan. Tadapay papanak isong. Kung naman narumulta ita. Iso din magasa dito balayaw. Intayawis ti kasarata. Baliwan tanton ti rumwar. Adapay gayang papanak. Ada ka din ni Arcilay, nana? Ay na, makalawasan nga awan dito'y balay baraw. Ha? Napanandangay? Nagpa-Manila. Agap-apply ngamin nga aga-broad baraw. Ay, kasta Imbla na mo't iti-itbay. Iso dya makundak. Kasaritak ko manyaw. Tinasaya at alaam ti numero ti cellphone na. Tawagam dyan nakaw. Hello, Arcilay. Apay ngay, adi mo yung bagbaga nga gabrog kagayam. Kasano, iti kasarta? Lipatan mong day ta akasar isong. Taagsinatan. Anya? Apay ngay? Basta agsinatan. Naupayakin kan. Di kan pagan Chikboy ka matgayam nga uray balukan. Makapadismaya. Isong aglinlipatan. Di ka pagan Bye! Ay, hilaw! Hilaw! Ngay? Inidemnan? Agdiskitara, tagsa pulak iti usarenta nga agkasar, Angelina. Nakastamot ti kaya ni tatang mau. Saanan Isong? Ngamen, saan kan apagan Si kalat na puutak abalo a babaero. Ay, sorry Nag-break kami kani Arcilay. Si kati kasar ka. Saanan? Sumapul kan iti sabali nga ikalaysam. Di kan pagan Isong. Ay, awa naman ang
Sininaanda mo dagi tinubiyakaw. Anya ngay. Dilak amam tibunga tinaramid mo ading ko. Reserba kung kunam. Ngam ad dalakit nga rudan nga awan tinagbatikan ka. Una am tuma ngamin ti mapasamak iti masakbayan. Ginaramig ko lakas dyan Tapno sa anak ang masakitan nung babalo manay. Apay, masiguradom nga rod ang mabalo ka manan. Amum ay ti mapasamak iti masakbayan. Ha? Kamali ti diskarte ading ko. Inanawa kay din. Ngam di nakmatimpangag. Iso nga anusam at agladingay. Unay mo tinti kastoy agasak ka. Kung ano na tayla ti pakabalwak. Pati magayam na biyag. Ay, babalwanak siya talaga. Aklunak akamali ti naramid ko ta nagdarasudo sa. Jak pinanunot ti mabalin nga ibunga ti naramid ko. Manipo di din jak ko nagaramid ti sabale. Katita nasurukan na 50 ti taon ko ngambalo aklata. Awanan ganas ko ang mga sawa ta mabutungak. Ang mga numabalo akmanan. Alakastan ti pagayam mo isong. Alaka, try and try lata. Barang dumtang tulat tatay talaga aparakan ka. Angam no ko na mamabutang kan, kat di mon kayat agaram, adakan ka rayta. Narigat mat, no pilitan da ka ang mga sawa manan, tabiyag mo kat nga ron dayta. Sikat ang desisyon para kan ka. Angam di mo isarata pusom. Tanyat amam, ang mga nukala at adumtang tay talaga a partner mo iti agnanayon. Tatay ko nada nga rodan, ti panangasawa, bigla adumtang dayta. Saan na mapagpakadaan? Ala papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam isong. Dito'y drama tayo. Ti surat ngayon tayo basa kani drama itakat manipod, kani pagayam tayo a Carmelo. Saan na pudpud no anagan. Dear man ang biyanang, idiawang pay asawak, na samak iti ubing. Wano dagitay teenager. Isu dati magustuak amapan ararman. Jak amo ngam naglaka amatin nagtiriknak. Basta ubing abalasak. Kat aramidak ti amin akabalak. Tapno aklunan na ti panagayat ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Tatang, kita nyo man no bagay kumulang to'y badaw? Ay da! Unay mo day taabis ngay mo na nakaw. Pang teenager pa'y tabadom. Agpapaubi nga ngaraw. Ta'y nakagaram. Anya! Kasta mamapanagaran. Nakasalikan kay tibunang. Apay, asino ay ati ararmag? Di nga'y pingkeh nga anak ni Manang Karya. Anya! Ay, naglukukan. Nagubingan day jay. 14 sa taon na. Kinsina? Ay, sumapol ka iti sa baling armag. Saan na dyan minor ti edad? Apay kaya mau ti maidarom. Sino kumamangidarom kanya? Ay, ayos laang magkani Manang Karya ti panagaram ko iti anak na. Ha! Anya kunana. Sige, armag lang ti anak ka kunana. Saan? Ang tunggal mapanak iji balay ta, naulimag ni Manang Karya? Sana matagtagaray. Saan aya? Silence means yes. Ha? Iso nga amaw, nga wang problema ka ni Manang Karya, no armag ti anak na. Anya! Tatais ko, bagbagaan nyo man ni Carmelo nga anak yo. Tasardangan nan nga ar-arman di anak ko. Kwa akin na puno na Karya. Kanayon ko abagbagaan ni Carmilaw. Laplapdak no kas jamapan iti balayaw. Ang amaya paw, nagtangken mo ti ulo na. Ubing pa'y di anak ko, tata. Kinsila ti tawon na. Agis eskwela pa'y. Mabutengak ang makisarita kin ni Carmelo no umay ije balay. Tanakasalikad met ngamin iti buneng. Ang mga numabainan. Kat anya pa'y ti aramidan na. Kwa, bayam Karya. Bagbaga aktaw dyan akaw. Agyaman naktata. Numabalin, jak kumakayat adumanon iti darum-darum daytoy. Iso ang makisarita ang klaengan iti nasaya at kada kayo.
Nakasagana akmait nga aguray, mo bilang laang. Uray ag taon iti-iten sa kunto ikasar ni Pingkay, tatang. Urayam langan ngag itain. Sa amon tumapan arman. Tanay, hay, apo, nakababain. Imay pa yan ang mismo dito'y balay ti inana. Apay, kaya mau ti may daram. Ay, sana? Nukas ta nga raw. Sarde nga mon ngar arman ti anak ni Karya. Tay kataebam ti sapulam. Tapno awan ti pakadaksam. Ala, winay. Grabe mo, da kita tataw. Umapal sa ngamin, day yamanang karya abalo tinabiyag. Awang ngamin agar-aram kang kuwana. Iso nga umapal kiti, Haw? Kormilaw. Nasaya at na nasabat ka dito'y dalan, Carmelo. Mabalinta ka dito ag sarita. Amo ko ti bagam. Tayong baga ni tatang kanyak. Di nakayat apara iti anak mau. Ubing pa'y ngamin ti anak ko, Carmelo. Inauna akla iti may sa atawon ngam sika. Kasla anak mo di anak ko. Kun may sa, ubing unay, takin sila tawon na. Minor di edad pa'y laang. Winay. Di kag danang, tadya kun sarong karan ti anak mau. Tanyak kaya mau, si katermak. Pulos mo't Ure kastuya, laki kita. Adamat taste ko Jak pagan ano ti bumakitay. Ni, tanangam kumamot ti panagsasaom, Carmelo. Tanay, makapasakit ka mat itirik na. Ay, ke pasensya Suray. Sige, panawang kan. Anyat gatang, Mang Carmelo. Sanak agumatang ating jana. Umay kalabuya ay naglala ko dito istorya. Ha? Ala ni Mang Carmelo. Mangrabak manan. Ikitam ka dito mata ka ading kao. Ni, apay tamatam. Ala? Apay ngay akid dayan nak, Manong. Nagpintas ka nga main. Kinapudno na. Nabayagin nga gayatak kang ka ading kao. Dosi pa ilatawang mo idi ka. Nainlaba kang kan. Anya? Di nakman lukwon, Manong. Saman. Inuray ko lang amin na bimalasang ka. Iso nga limlimag ko dahil yari na. Mang Carmelo. Ay, palubusan na ko mamangyab kas iti mariri na kang kadyana. Ay, ayatang ka. Ikwa, awan pa'y plano ka makinubyo. Ubingak pa'y. Agiskwela akpay. Kasano mga agiskwila ka ngay? Kaagbambantay ka mga dito istoryaw. Di ka mat agis iskwila. Aguror nung kami pa'y ngamin iti pagiskwelak, Manong. Ay, no kaya mau siyak timang paadal kang ka. Anya? Apay, anya kaya mo akursaw. Kinamaestra ko, Manong. Idi pa'y laubingak akasta tarapaap ko. Sige nga raw, agin-roll kan taon. Tasyak timang paadal kang kaway. Ha? Ay, pulito dyan Ay, ayateng ka. No kayatan na, pagadalang ka. Kit urayak ang makagraduar ka iti kuliyaw sa tantog kalay siya. Ay, kwa. Damagak pa'y kanyapong ko, Kan dagiti dadakkel ko, anyat makunada. Saanin ang masapol at damagam, ading ka. Balasang kan. Apay, manutawam, ma'am. 17. Balasang kan ay di kas tatawam, ma'am. Ay, ulit ay. Naklunin na pagadalang ka. Ipaay ko amin nagastos ang mag-eskwila. Urayak ang makaturpos ka sa kantoy kasar. Ay, kwa. Ngala, di ka apurain nagdesisyon, why? Nagsubli no bigat, tamok ti desisyon mau. Rumarak pa'y tatang. Ay papanabanin na ya. Imbagak lang arodain. Asar na nga mon nga armen dyan ni Karya. Iso ay atirarmat. Inusan? Sa balay? Sinarda nga kung ti anak ni Karya. Tamok nga agimon dayay. Anya, agimon maden nga. Agimon Tati kaya anak iso termag. San nga dyan anak na? Ay, atap mo lang dayta. Nasakit latinakemaw, taparitan na ka amangarem ija anak na.
Ado dito ti maaram. Saan la di anak na ti balasang dito lugar tayo? Kahit asino man nga itarar, ma'am. Yak pa'y laybag baga. Tamangan numasukal. Secret pa ilan tatang. Ada manan dyan na. Kwa, imbagak kadananang kantatang ko ti singasing mo. Kanuray ni apong ko. Ngam di damot kayat. Aklonin na kaunta ilimod ta ti relasyon ta. Apay, saan mabalin nga inton makagradwara ko ni Tikuleyo sa kanto aklunan, Mang Carmelo? Ha? Ubingak pa'y ngamin. Mabaling magkiday. Hindi ka nga rin nagpapaaram iti sa bali, ha? Uwan manong, basta pagadalan na ka. Sige, tulagan taday ka, dyan na. Pagadalan ka, hindi ka nagpapaaram iti sa bali, why? Uwan, Mang Carmelo. Kang, ayan tayong paduling ko akwarta kada kayaw. Ay, apay aya. Hala, umantada pang usarap. Pangusaram. Pagbayad ni Jana, iti tuition na. Ay, aday, taka manin ako nak. May ibusan ti urnong mao nga karkarpintiraw. Nga po iti day dyan-dyan. Tulunga ka makaiskwila. Tapno yung ton agasawa ka main, adan na talgad at trabaho na. Apay, masigurado maya nga iso ti makagasat mao. Una, Apay, unubiya mo na ya. sampay, tauraya ka makaturpos iti kuliyaw. Tay sunto ka na, ti panangaklon na kanyak. Ay na, kasano nga ro na makasigurado ka ngay. Laglagi pa, ubeng ken na pintas ni Jana. Mabaintay dyan mang loko kanya. Tadon ti utang na naimbag anakam kanyak, tatang. Ay, apay nga bay, naisem ka iti ubing aya. Dagita ka tin-ager ang tingkararman. Dagita agtawon kuma iti nasrok abayin ti termem. Wano dagita agtawon iti 30. Tanay, nasurok meten at 30 ti tawon mao. Basta yag yun ti urnong kaw. Tanay, aguro-uray ni Jana iti ilay. Pudno aya nga agar-aram ni Carmelo kin ni Jana kabagays. Ay, wan ka bagays. Ison sapay ka no timang papaadal kan kwa na. Wan, apam, naibos nga rodan tayong padulin na kwarta na kanyak. Isaw ti papapanan ti sildo na nga karkarpintiraw. Kano di pa'y makagatangan iti si daan, Mike? Kahit saan nan sapay mo't anubya. Apay nga'y agas-gastusan na. Kasjay ti kayat nakabagis. Natangkan ti ulo na. Masigurado na nga raud nga aklonan to ni Jana. Siyempre, napintas ti panakilangan ni Jana kenkwana tada kasapulan na kenkwana. Kasta ti kanayon ko nga ibagay di ka nakam kabagis. Hanggang may talaga natangkan ti ulo na. Aw, adto iti kwartam Jana. Agyaman nak, Mang Carmelo. Nagsweldo kan? Wang, sinabado ang agswildaw. Sikat ti papapanan ti swildaw. Pati tayo ur-urno nga apag negosyo. Intag ko aming kang kan. Saan na bale? Tano makaturpusak. Agbayad akto, manong. Ti ayat mo, ti kayak ko nga ibayab mo kanyak aday. Carmelo, Barok! Agmerienda ka pa Ay, agyaman na kapaw. Magyaman na kiti adwa tulong mo, Barok, wan. No, sana gapukan ka. Sana makaadal to apo ko. Awan anyaman na apaw. At da nga mintulagan may kanidyan, ha? Tulagan nyo nga. Di mo ibaga, manong. Ay, kwa, tulagan may, sayatan na ti agadal. Ang mapayatol-tulungan to apo ko. Ah, Nabayagan na yang agbarkada kayo. ah. Wala pong. Idi pa'y laang Nasingpot ni Mang Carmelo. Iso atultulungan nak, tamasyan unay kanya. Ay, mayat nga raw. Agyaman akmanon, Barok. Nay, apay adi ka dimar ay iti graduation ni Jana. Ha? Graduation? Kuna yun, tay? Nay, apay di mo amaw.
Kaano ita ti graduation ni Jana? Di mo't sika tinang tulong kun kwa na. Sika kumaa ti kang runaan nga audience na iti panaggraduar na. Kwang, kaya nala siguro sorpresahan ni Jana, antay. Ah, kasta nga tangag paisaw. Nay, si Kamagayam Carmelo Barok, sumra ka. Agyaman nakapaw. Apay, umay mo ka di mananig ka ni allowance dyan apo ko. Ka nakalpas mo taniti pa nagadal na. Umay ko la sarong karan, king kablawan, iti pa nagturpos nan. Adda ni Jana. Ayawan, Barok. Nagawid day ti lugar ti amana. Sino kunti na itayagsapa? Anya, kakano nga nagsublay? Ay, yakamaw, tadi na matimbagan no kaano, subli na. Ay, kastaya. Sige nga roda paw. Pumanawa mo ilaan. Umayak taunod da ni Jana. Kahit nakontak mo ni Jana, Saan nga raw? Dagulit kayo nga. di ka gungad Kanyat pagungtam ngay. Kasalaw, dagulit kayo. Damag kaya damag. Ingka manen suknalan iti balay ni apong na Amang nga raw. Sumanubliak ijay. Ni mawan lata. Anya? Nay, si Kamat Carmelo Barok, sumra ka. Agyaman nakapaw. Adda ni Jana. Ay na, apay di na imbaka dati pa nag-abroad na naya. Anya? Kano nag-abroadan? Nay? Apay nga, di na yung bagbaga nga kabrugaya, may. Apay nga, intarayan na. Apay daw tang nakan kaya. Singi Ramon tay intultulong mo kang kuana. Ikwa. Ay di ka madanagan, bayadan ng tumitlaang Bayam tanumawag, ipalagip ko ti utang nakan ka. Ikwa, pakibagayo man, tawagan na. Kakayak ko makasarita. Marigla daw Barok. Ibagak to day takan kuana. Ayawanon, panagkunak na may saan jay anak mo kabagays. Basol na betlang Bagbagak mata kanayon nga mawandeng-denggen na. Anya nga ita. Sumanubli kanumag ije balay da apong ni Jana. Huwag nga rod. Ibagbagada pa yan nga armen na apong ni Jana. Tadandan ni minala mamapanijay. Ay, kaasimot jay ka anakak. Nayaw awanon jay kwartana. Si Kamanan, Carmelo, sumra ka. Imbagayo ka ni Jana tibiling ko, ano saan? Awan, imbaga ko. Imbagak nga wagan na ka. Awan mo awag na? Inabayag mo urayag? Di yun sa amin bagbaga? Imbagak, iso na lang, tadi na kayat. Anya? Ay, sana mabalin Hindi po kayo tinapanan namin na sapul ka? Pati ornong ka? Naibos ka po kung kuhan, ha? Nagsasaritaan men, kadagiti dadakkel ni Jana ti may papaniti dayta Barok. Nakunada, anak kasagana damang bayad iti pinagadal ni Jana. Basta, tinaganda ka no iti binulan. Sana mabalain. Noon niya ginagtulagan mi ka ni Jana kay sumatungpal. Tulagan nyo nga. Apama na makaturpos iti panagadal na kay aklunan na ti ayat ko nga idadatong kaw. Kagkasar ka may. Na, adaya kasta tulagan nyo. Adda, inlimog milaan. Adaya nagpinirmaan nyo, Barok. Ay, awan tulagan mi nga ron. Ay na, pasensyakan Barok, ngam kadagituyan na panawan. Kasapulan ti kasuratan na pamanagnak. Nang runa no may papaniti kwarta. Tanay nalakatag parboy ti sarita. Na, tasakpay kiti pagbalin ninyo olbudan. Nagparparbuak iti sarita. Sana kasta, ngami baga Ay, basta nun niya tulagan mi kandyana. Isu maaramid. Ibagayo, day takang kwa na. Ay, sana mabalinti kasta Dakil ti habol ko kandyana Tada tulagan mi tatang. Ay, awanan ni Jana dito lugar tayo. At dan iji abroad. Kaya nakunada mo't abayadan dati kwartam.
tinaganda ka no iti binulaan. Manjak! Ni Jana, ti payat yamin. Ti ayat ni Jana, tatang. Awat mo ti jaya da. Abayadan da iti binulan ti kwartam, Carmelo. Tauray anyat ar-aramidam. Awan kamat mo. Tawan mo't nagpinirmaan yung akasuratan. Nagsakit tinaramid day, Jana. Ay, pinangnamnaman akit iti awanangin. Ala, aklo naman tigasat mo, kaanakan. Saan siguro ani dyan at talaga para kan ka? Ubing tumating ka ar-armain. Anya nga ita, Ay, tatang. jay katawan nam ti armam. Wahn, ado ti irito mikin ka no kayat mo kaanakan. Wow! Jak kayatin ti agayat antay. Manjakon? Natitigrahon? Gapo itikas dyan na pasamak na bayag sa akto na kinubya manan. Tati amok, jakon agayat pay. Ngam kabayatan ti panaglabas ti aldaw, ininot matlaan na lipatak ni Jana, kat nakasirpatak manan iti babae, nga inayat ko, kat iso ting kasar ko. Binayadan nga rod ni Jana ti kwartak, kat iso tinaramat ko nang ikasar iti asawak. Adamot tan upat nga anak me, kat naragsak kami nga agdandan na iti asawak. Alakastan, to'y pagayam mo, Carmelo. Tay kunada nga rudan, pasot amin na ayat ti paet, saam kan ragsak. Ngam saan ngagnanayon apait, wano ladingit tilak amam. Dumtang tulat tamo tay tiyempo asikatay agragsak, kat napasamak kan kadayta. Nasukatan iti ragsak tila dingit napasaram. Ala papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Carmelo. Dito'y drama tayo.